Леонид Федорович Фадеев 1938 ҫулта Шупашкар районне кӗрекен Атӑлъялта ҫуралса ӳснӗ. Йывӑр вӑхӑта килнӗ ун ачалӑхӗ. Ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ. Пиччӗшӗпе иккӗшне амӑшӗ пӗчченех пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ҫӗрӗҫӗпе ӳснӗскер каярахпа республикипех паллӑ ҫӗрӗҫченӗ пулса тӑнӑ, агроном, колхоз председателӗ, совхоз директорӗ, Муркаш районӗнчи ял хуҫалӑх управленийӗн тӗп агрономӗ, республика ял хуҫалӑх министерствин тӗп специалисчӗ, министр ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Ял хуҫалӑх институтӗнче пулас агрономсене ӑс панӑ. 75-е ҫывхарса пынӑ май халӗ те ӗҫлеме пӑрахман-ха. «Поддержка» страхлав компанийӗнче вӑй хурать. Ҫав вӑхӑтрах Леонид Федорович темиҫе сӑвӑ кӗнекин авторӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑвӑсемпе халӑх юратса юрлакан нумай юрӑ хывнӑ. Халӗ те хӑй ҫуралса ӳснӗ ялтах пурӑнать. Ҫуркунне ҫӗр-аннемӗр мӗнле вӑраннине, вӑрлӑха хӑй ӑшне йышӑнса йывӑрланнине, каярах вара ҫуратса пире тыр-пул, тӗрлӗ ҫимӗҫ панине, хӗл енне ҫывӑрма хатӗрленнине ҫулсеренех сӑнать вӑл. Ҫӗр-анне уншӑн акса тумалли лаптӑк кӑна мар, сӑвӑ-юрӑ ҫырма хавхалантараканӗ те. Вӗсем пӗр-пӗрне питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫӗрпе эпир иккӗн пӗр-пӗрне ӑнланмасассӑн пирӗн ӗҫтемалла каймасть. Эпӗ ӑна ӑнланмастӑп, вӑл мана ӑнланмасассӑн ҫавӑнпа эп яланах унпала пур ҫӗрте те утнӑ чухне те ҫӗр ҫине пӑхса унпа калаҫса илетӗп. Тыр-пулӑ ӳссе ларнӑ чухне, тырӑ хушшипе тухнӑ чухне тыррине кӑштах алӑпа солса ҫам пек унпа калаҫса утатӑп. Вара питӗ ӑнланнӑ пек туйӑнать. Вара кӗркунне ҫитсессӗн шласа пӑхатӑн ҫавӑнта тепӗр чух тепӗр хут иртнӗ чухне ҫӑкӑр шӑрши кӗрет, ҫав тери пучахӗсем вӑрӑмланса кайнӑ пек туйӑнать, тыррисем патвар питӗ пек туйӑнса каять. Вара эп шутлатӑп, пӗрле ӑнланса ӗҫлени пуль тесе шутлатӑп. Чӑваш нихҫан та выҫлӑх курман тет. Унччен хресчен, чӑваш хресченӗ чӑваш хӑйне хӑй тӑрантса пурӑнма питӗ лайӑх пӗлнӗ. Вӑл ҫут ҫанталӑкпа пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннӑ. Пирӗн йӑла-йӗрке те, чӑваш календарӗ вӑл йӑлтах вӗт ҫыхӑннӑ ҫав ҫӗр ӗҫӗпе. Апла пулсассӑн пирӗн питӗ лайӑх, питӗ ӑнланмалла ҫӗр культури, ҫӗр ӗҫ культури пулнӑ. Халь ҫамрӑксене яла тар шӑрши туйма илсе килейместӗн. Сире ҫав мӗнле шухӑшсем патне илсе ҫитерет ҫак япала? Эсир ӗнтӗ ҫӑкӑр тыр-пул пулманни вӑл Раҫҫейра пин те ултҫӗр пилӗккӗмӗш, улттӑмӗш, виҫӗ ҫул хушши пулман. Ун чухне ҫав тери нуша курнӑ ҫынсем. Пирӗн тӑрӑхра ун чухне кунта пӗтӗм вӑрман выртнӑ. Чӑваш Республикинче питӗ пысӑк лаптӑк ҫинче вӑрман. Унтан корабльсем тумашкӑн илсе турттарса кайнӑ кунтан Петр, Петр Первый хӑйӗн указӗпеле ҫакӑнти вӑрмансене пӗтӗмпех ҫав йывӑҫсене лайӑх, питӗ хаклӑ йывӑҫсене ӳстерме паллӑ туса хуралҫӑсем те лартнӑ, ҫавӑнпа ҫӗре те, вӑрмансене те питӗ сыхласа тӑнӑ. Вот. Анчах вот ҫӑкӑр ҫине ҫитсессӗн, ҫӑкӑр вӑл маншӑн пӗчӗкрен пуҫласах ҫӑкӑр тути ман паянхи куна та вӑл ҫӑкӑр тути маншӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫӑкӑр тус илмешкӗн илӗкрен ваттисем иҫе пуҫличчен акма тухас умӗн ҫӑкӑрсем касса вӑл ятарласа ҫӑкӑрсем ҫавра ҫавра ҫӑкӑрсем тунӑ. Вӗсене касса хӗвелтухӑҫ еннелле пӑхса Туррӑн ыйтнӑ ҫак ҫӑкӑр вырӑнне тата нумайрах ҫӑкӑр пултӑр тесе. А эсир вӑл вӑхӑтсене хӑвӑр курнӑ-и ун пекки? Сирӗн вӑхӑтра ача чухне пулнӑ-и? Ача чухне курнӑ эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн анне кунта ялта вӗт пур ҫын акман. Халӗ вӑл машинпа ҫелккӗ ҫине тӑратсараҫҫӗ. Хак хоть кам пултӑр. Тӑр юхнине анчах пӑхса пымалла. Юхса пымасть, ӑна вӗсем хӑвӑрт-хӑвӑрт тасатса ярса юхтарса пыраҫҫӗ. А ӗлӗкрех Пирӗн анне тепӗр кунта Алексей, Алексей, Алексей Романов Пухӑннӑ икӗ ҫын вӗсем ҫак ялти акмалли уй-хирсене пӗтӗмпех иккӗш акса пӗтернӗ. Ун чух акмалли ҫелккӑсем пулман. Ҫав акмалли умӗне контакт тесе каланӑ ӗлӗк. Вӑл питӗ пысӑкчӗ, ӑна ҫаксаратчӗҫ ҫам пек умне те. Вот сапма, сапса, алӑпа сапса. Сапма, алӑпа сапса пыратчӗҫ. Алӑпа сапма ӑна питӗ пӗлмелле вӗт. Вот ҫавна эп астӑваттӑм. Кайран тарах пысӑкланнӑ пысӑкланнӑ май ӗнтӗ ваттисем тыр-пул вырнӑ чухне ҫӑкӑр туса тухатчӗҫ хуҫалӑх ӗнтӗ ун чухне колхозсем пулса кайнӑ-ха, пысӑк мар колхозсем. Кашни ялтах пирӗн ялта та бухгалтер ятлӑ колхоз пулнӑ ячӗпеле. Вот вара ҫӑкӑрсем туса тухатчӗҫ ятарласа пӗр ҫын пӗҫеретчӗ ҫак урамра. Кӑна пӗр ҫын кӑна. Вӑл мӗнле вот ун ҫӑкӑрсем картина ҫинчи пекчӗ. Питӗ хитре, ҫиелтен чӗреччӗ, сап-сарӑ. Вара ҫавна пӗр ҫӗрте яланах пӗр вырӑн пулнӑ пирӗн. Ҫавӑнта яшкине пӗҫеретчӗҫ, ҫавӑнта ҫав ҫӑкӑра лавпа тиесе тухатчӗҫ, тӑваткал карҫинккасем ҫине тиетчӗ те ҫав ҫӑкӑра илсе тухатчӗ. Вара весовщик кам мӗнле ӗҫленӗ, вӗсене бригадирсем параҫҫӗ, миҫе ҫын килте миҫе ҫын, миҫе грамм ҫын пуҫне лекет, ҫав вара весовщик валеҫсе тухатчӗ. Кӑнтӑр вӑхӑтӗнче паратчӗ, каҫхишӗн те паратчӗ, тепӗр кун ирхи валли те паратчӗ. Эп ӑна питӗ лайӑх А вот интереслӗ, кӑсӑклӑ. Халӑх пӗрле пурӑнма пӗлнӗ ун чухне ҫапла вӗт? Кашни мӗн тума пултарнӑ, кашнин талантне хӑйне кӑтартма пултарнӑ вӗт. Ун чух ҫынсем вот ун чухне пӗр ҫемьери пек пурӑннӑ. Нихӑш те тупӑшман. Тутлӑ пулнӑ яшки, тутлӑ мари пулнӑ. Ун чухне аш-какайне сахалтарах та янӑ пулмалла. Ун чухне вӗтрен тата ыттисемпе нумай усӑ курнӑ, апат ӗҫне янӑ. Ҫапах ҫав яшкана пурте тутлӑ тетчӗҫ. Вара уна ҫинӗ хыҫҫӑн пирӗн итем айккинчерехчӗ вӑл ҫав унта икӗ йӑмра, паянхи кун та вӑл йӑмрисем приӳкнӗччӗ. Ыттисем хурӑнсем ӳссе каҫ колоссем пӗтнӗ пирки ҫавӑнта. Вот вара пурте ҫинӗ хыҫҫӑн выртатчӗҫ, веле хирӗҫ, вара калаҫса выртатчӗҫ. Миҫе мӗнлерех тумалла каҫсен, миҫе ҫӗмел ҫапмалла, мӗн таран сӑвӑрса пӑрахмалла, лашасем килнӗ ҫӗре миҫе лаша пулать, уна валли михӗсене тырӑсене тултармалла. Чӑваш хресченӗн пӗтӗм йӑли-йӗрки, уявӗсем ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн ҫӗр ӗҫ культури авалтанах пырать. Анчах хальхи вӑхӑтра ҫак ҫирӗп ҫыхӑну татӑлас хӑрушлӑх ҫав тери пысӑк. Ҫамрӑксем ялта тар тӑкасшӑнах мар. Леонид Фадеева ҫакӑ мӗн патне илсе ҫитересси пӗр вӗҫӗм шухӑшлаттарать, канӑҫ памасть. Вот ман хӑш чухне ҫам пек те калап ыйтсассӑн, вот ялта ҫынсем ӗҫлеме пӑрахрӗҫ тесе калаҫ ҫамрӑксем, уйрӑмах ҫамрӑксем. Вот ҫамрӑксене валли халь паянхи кун иҫи те ҫук ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен хуҫалӑхсем пӗтрӗҫ, арканчӗҫ. Ҫамрӑксем халь Мускава, кам ӑҫта пӗлет. Ҫук ҫапла, анчах ҫӗрӗ юлнӑ вӗт-ха, ниҫта та Ҫӗрӗ выртать, эп ҫавна каласшӑн. Ҫӗрӗ выртать, ҫӗрпе ӗҫлекенни ҫуккӑ. Сӑмахран, предпринимательсем, фермерсем пулса кайрӗҫ. Фермерсене государствора та ӗнтӗ кунта кӑштах айӑп пур тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн, вот эп Финляндинче пулнӑччӗ, ял хуҫалӑх министерствинче ӗҫленӗ чухне. Вӗсен унта ҫав кредита параҫҫӗ, пӗр ҫуллӑх мар, пилӗклӗх мар, 50 ҫуллӑх параҫҫӗ. Ҫав 50 ҫул хушшинче вӑл ҫуртне лартать, техникине илет, ҫӗре паллӑ. Финляндинче тата каждый фермер тата хӑйӗн вӑрманӗ. Унта пӗтӗм вӑрманӗ валеҫсе тухнӑ. Вӗсен банк проценчӗсем пирӗннипе хӑруш мар. Хӑруш мар. 50 ҫул хушши. Вот ун чухне ятарласа калаҫрӑм та ҫав пӗр фермерпе эпир кайнӑ. Нумай фермерсем анча пултӑмӑр. Эпир мӗнле ҫӗрулмине ӗнтӗ мӗн туса илеҫҫӗ. Хыҫҫӑн вӗсенче мӗнле продукцисем тӑваҫҫӗ ҫӗрулминче, ҫавсене те пӑхрӑмӑр. Фермертан ыйтать, вот мӗнлесӗр вот ҫав илнӗ укҫана татса пӗтеретӗр-и или татса пӗтерейместӗр-и? Вот вӗсем калаҫ, пирӗн лайӑх тырӑ-пулӑ, вӗсем вот кам ҫӗрулмипе ӗҫлет, кам тырӑ акса тӑвать, кам сыснасем пӑхать, кам ӗнесем пӑхать. Унта каждый фермер хӑйӗн ӗне пӑхаканӗ вӑл урӑх ним ҫинчен те пӗлмест. Вот. Вара вӗсем калаҫҫӗ, вот лайӑх пулать пирӗн, ҫанталӑк питӗ лайӑх, эпир ҫавна питӗ кӗске тӑрататса пӑрахатпӑр теҫҫӗ. Вара верен пӗтӗм хамӑр ӑна. А халь вот ҫавна вот эсир каланӑ тӑрӑх ҫамрӑксем ирехенелле сулӑнчӗҫ, ҫуккине пула. Хӗрачасем валли ялта ӗҫ те ҫук. Илӗк ӗҫ ятарласа вот райкомра ӗҫленӗ чухне ун чухне ҫав пек мӗнсем те пулчӗ, саккунсем. Тунеядец тухмалла ӗҫлемелле. Ӗҫерех ҫӳретӗн пулсассӑн чӗнетчӗҫ те, вӗсене питлетчӗҫ, вӑхӑт паратчӗҫ. Ӗҫе вырнаҫмасассӑн вара хурататчӗҫ. Вон айка каймалла пулать ӗҫлемешкӗн тесе. Халь ун пекки ҫук, халь ӗҫлес килет ӗҫле, анчах пурӑнмалла, ҫемьене тытмалла тата ытти те. Вот ҫавӑнпа та хушшисем вот ҫамрӑк хӗрачасем ӗнтӗ хула еннелле пӑхаҫҫӗ. Хула туртать мӗншӗн ялта ҫук-тӑр, ӑҫта та пулин ӗҫлемеллех-ҫке. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче колхоз-совхозсем куҫ умӗнчех харканса пӗтрӗҫ. Ҫӗр юхӑнса кайрӗ. Хире-хирӗпе мӑян ашкӑрса ларатчӗ. Мӗнле чӑтнӑ-ши ҫакна ҫӗр ӗҫченӗн чунӗ? Пурпӗрех ун сӑввисенче тӑван ене, тӑван ҫӗре юратни хисеплени ҫеҫ янрать. Ыратнӑ пуль тесе калама та ҫук та, мӗншӗн тесен чунтан питӗ эпӗ тархаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен мӗнле-ха ҫаплах пулса кайрӗ? Ҫӗр никама кирлӗ мар тесе пӗр сӑвӑра пур пулӗ-ши ун хуҫи, ӑнланӗ-ши ҫӗре нушине тесе пӗр сӑвӑра та пур ун пекки. Вӑл ҫӗртен уйрӑлсах кайрӑмӑр, уйрӑлсах, мӗншӗн тесен паянхи куна илсессӗн те пирӗн тӑрӑхра та вӑл ҫынсене валеҫсе панӑ ҫӗрӗсем уйрӑмах пирӗн вот эп сире Финлянди пирки каласа патӑм ӗнтӗ. Вот Финляндинче унта каждый ҫын трактор ҫуккӑ, каждый ҫын комбайн та ҫуккӑ. Пӗр фермер вӗсен пӗтӗм ҫав тӑрӑхри фермерсем, фермерсемпеле договорсем туса вӑхӑчӗпеле договорӗсем те. Вӑхӑт ҫитнӗ, вӗсем кайнӑ, туса панӑ. Халь вӗт агрегатсем питӗ, питӗ пысӑк лаптӑк ҫинче хӑвӑртакса хӑвараҫҫӗ. Вӗсене ҫав ӗҫе вӗсем пӗлеҫҫӗ. Миҫе фермера ӗҫлесе пама пултараҫҫӗ. Вӗсем акса акнӑран пуҫланать та ҫӗрне сухаласа хатӗрленнинчен комбайнсемпе пуҫтарса парса ҫав ӗҫе пӗтереҫҫӗ. Вара вӗсем тӳлеҫҫӗ фермерсем вӗсене мӗн таран тӳлемелле, малла хӑйсем пурӑнаҫҫӗ. Тыр-пулӗпе хӑйсем хуҫамалла. Ну, государство та вӗсем ҫине питӗ вӑхӑт Ҫав сутасси пирки пирӗн малтан мӗнле договорсем пулнӑ, эпир хуҫалӑхсем чылайӑшне пӗлмен ун чухне. Ӑҫта сутмалла-ха, ун чухне мӗнле плансене сутса тултармалла тесе каждый тӑрӑшнӑ. Вот эсир колхоз председателӗ те, агрономран пуҫласа ӗнтӗ совхоз директорӗ те пулнӑ, министерствӑра та ӗҫленӗ, район администрацийӗнче те тӗп агроном пулса ӗҫленӗ. Ҫӗре питӗ лайӑх пӗлетӗр паллах, йӑлтах ҫапла вӗт. Ҫапла. Ун чухне ял пуласлӑхӗ ҫинчен мӗнле шутлани паян ҫав тӳрре килсе пырать-и? Вот паян виха пур пирӗн япӑх мар пӗр енчен газ та, ҫул та тейӗпӗр ӗнтӗ, шыв та, шыв пӑрӑхӗсем те килех шыв илсе килеҫҫӗ. Ҫав вӑл ун чухне унччен ӗмӗтленни паян тӳрре килнине пӗлтерет е тата лайӑхрах пурӑнма май пур-ши пирӗн ҫак йывӑр ӗҫе тунине кура? Пӗтӗм ӗҫсене лайӑхлатсассӑн ҫӑмӑллӑх тумасӑр ял хуҫалӑхӗнче ӗҫ каймасть вӑл. Эп сире калам, вот халь каждый ҫын пирӗн механизаторсем хӑйсене кам ӑҫта ӗҫлен, ҫавсем тракторсене илсе юлма тӑрӑшнӑ. Ҫавсем халь хӑйсем хак туса пыраҫҫӗ. Каждый хӑй кунта апларах, кунта капларах, каждый ҫулах хӑпартса пыраҫҫӗ. Топливо хакланчӗ теҫҫӗ, ку хакланчӗ, сӗрмелисем хакланчӗҫ теҫҫӗ. Вот хӑпарсах пырать. А ял ҫынни ун акса туса ун Тупӑшӗпе усӑ курмалла-ҫке. А тупӑшне ӑна вӗт тата хаклӑ хакпа сутма та йывӑр, ҫапла вӗт? Унта та вӑл вӑл пӗре. Уна акса лартса тумашкӑн питӗ йывӑр вӗт. Вӑхӑтӗнче тумасӑн, вӑхӑтӗнче тумарӑн, вӑл тырри пулмасть. Вӑхӑтӗнче купаламарӑн ҫӗрулми пулмасть. Вот ҫавсен вӑхӑтӗнче удобрени параймарӑн, а удобренисем питӗ хаклӑ. Уна пур парамашкӑн ӗҫлесе малтан укҫа тумалла-ҫке, вара сапмалла. Вот ҫавна сапса туса туса вот ҫав ӗҫе пурне те вӑхӑтра тумасассӑн вӑл тупӑшӗ ҫук, ҫын хӑех ҫав ҫӗр ӑна кирлӗ мар тет те выртать ҫулталӑкӗпе, иккӗ те, виҫҫӗ те. Халь те пирӗн чылай лаптӑксем, халь те вӗсенче ҫум курӑкӗ, тем ҫӳлӗшех ларать. Пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен. Ниҫта та кӗртмен. Черсем. А вот шутлӑр-ха, эсир ӗнтӗ ҫак ҫӗр ҫинчех ӗҫлесе унтах ӗнтӗ пурӑннӑ ӗмӗр тӑршшӗпе. Ытти хресчен те пирӗн чӑваш хресченӗ ҫавӑн пекех тусан ӑшӗнче, мӗн ӑшӗнче ирне каҫне пӗлмесӗр тенӗ пек ӗнтӗ канмасӑр-тумасӑр ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах хальхи вӑхӑтра выляса кулса пурӑнакан пурӑнас ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем нумайӑн ӳссе тулчӗҫ. Вӗсем тӗрӗссипе каласан ҫӑкӑр мӗнрен, ӑҫтан пулнине те пӗлмеҫҫӗ вӗт. Пур та вӑл, пур ҫапла вӗт, анчах уншӑн мӗн чухлӗ тар тӑкнине вӗсем ӑнланмаҫҫӗ. Сире ҫавӑншӑн кӳренӗҫлӗ мар-и тесе каласшӑн ыйтасшӑн. Эп питӗ кӳренетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ҫӑкӑртан илик каланӑ, ҫӑкӑртан хакли ҫук. Асли. Асли ҫук. Хакли те ҫук, асли те ҫук. Вот ҫавӑнпа та пирӗн вӗсене те мана айӑплас килмест ҫамрӑксене. Мӗншӗн тесессӗн Вӑл каллех ҫав ҫыхӑну татӑлни ӗнтӗ вӑл ҫапла вӗт. Пирӗн вӗсем вӑла Ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ. Ӑруран ӑруа куҫнӑ чухне пирӗн вӑл татӑлса пыни. Вӗрентекенсем хӑйсем вӑхӑтӗнче вӗрентнӗ, кайран вӗсем ҫакӑн пек самана кайнӑ пирки алӑ сулнӑ. Пурӑнаҫҫӗ вӗрентӗрнех теҫҫӗ. А ведь пурнӑҫ вӑл лайӑхлансах пымалла шучӗпеле. Яланах ҫӗр ҫинче алӑпа, мотыгӑсемпе тата ыттисемпе ӗҫлемелле мар. Машина или лашасемпе ҫӗр улми хушшине чӗретчӗҫ. Ун чухне те вӑхӑта пӑхӑнса пырса икшер вӑхӑчӗсемпе йӗркеллӗ варине ҫӗрулми хушшине чӗрсе 300 центнер таран илнӗ вӗт. Халӗ ниепле те вот ҫӑраллӑ центнертан унта пур хуҫалӑхсем калапастӑп эпӗ питӗ пурте ҫам пек тесе, анчах вӗт республика илсессӗн ҫӑраллӑ центнер, ҫӗрутмӑл центнер ҫӗрулми, тырӑ тӗш тырӑсем 16-18, ҫав хушӑрах пур хуҫалӑхсем 30 илекен те, 300 центнер илекенсем те пур, кам тӑрӑшса ӗҫлекеннисем. Вот ҫавӑнпа та пурнӑҫ вӑл ҫав пек вӑл. Пур государство ҫав мӗнле йӗркелесе янинчен питӗ нумай килет. Этемӗн те ҫӗр ҫинче чакаланать вӑл те ӗмӗрӗнте, ӗмӗр ӗмӗр-ӗмӗрӗпе. Тӗрӗссипе каласан, ҫӗр вӑл вӗт-ха ҫав чӑнах та акса тумалла лаптӑкна мар, вӑл хӑй планета пирӗншӗн. Эпир ӑна этемлӗх пин-пин ҫул пурӑнса та вӑл хӑйӗнче мӗн пытарса тӑнине те пӗлместпӗр, ӑнланмастпӑр вӗт-ха халь те ҫапла вӗт. А эсир ӑна поэт пек мӗнле туятӑр ҫав ҫӗре? Эп ӑна тырӑ ӳснинченех уже пӗлетӗп. Ҫӗр мӗнпе ӑшаланать. Апат ҫитмен, ҫӳлҫисем сарӑрах. Апат лайӑх, ҫӳлҫисем сип-симӗс. Апат лайӑх, ҫӳлӗ ҫӳлӗ. Пӑхатӑн пучахне, пучахӗ вӑрӑм, усӑнма пуҫланӑ. Апат сахал, пучах ҫӳлеллех ларать. Вот пӗлсе, пӗр-пӗрине пӗлсе калаҫнинчен вӑл. Ну вот пире ҫӗр апат аппарат тейӗпӗр, тӑрантарать, тумлантарать. Апла пулсан эпир те тивӗҫ ӗнтӗ ӑна пама ҫапла вӗт хирӗҫ. Хамӑр юратӑва эпир те ӑна апатлантармалла ҫавӑн пекех. Савӑнмалла вӑл ҫӗрпелле. Тата калаҫма пӗлмелле. Калаҫма пӗлмелле, ӑнланма пӗлмелле ун нушине. Халь вӗт нушине пӗлсе тесен ҫавна питӗ каласа хӑварас килет. Ытти хуҫалӑхсенче те пулса. Илӗк вӗт ҫӗр вӑл шутланӑ чи кирлӗ япала тесе. Япала мар ӗнтӗ, ҫӗр вӑл чи ҫынна ҫитерсе, тӑрантарса, тӑхӑнтартса пурӑнакан тенӗ. Ҫавӑнпа ҫӗре упрама тӑрӑшнӑ. Шыв ҫурса каять-и, ҫилпе амантать-и, йывӑҫсем ҫурӑлса кайнипеле ӳксе пӗтеҫҫӗ. Илӗк ҫавна вӗт пӗтӗм халӑх тухса ун чухне хуҫалӑх каланипе анчах мар, пӗтӗм халӑх тухатчӗҫ вара эпӗ астӑватӑп. Лавӗсемпеле, машинисемпеле, ӑҫта улӑм куписем тӗпӗсем юлнӑ. Ҫавна пӗтӗмпех ҫав варсене турттарса, путӑксене тултарса, малта улӑмне пӑрахса каятчӗҫ. Хыҫҫӑн танаштарса сухалакана или акаканне чӑрмав ан пултӑр тесе ҫав ҫӗрсе танаштарса хитрелештерсе Ҫӗр суранӗсене сипленӗ. Сиплетчӗҫ. И ҫакӑнта тата каламалла. Ӗҫленӗ хӑйсемшӗн, ҫӗре пулӑшас тесе. Мӗншӗн тесен ҫав вар тепӗр чухне тарӑн пулсассӑн, улӑм тулсассӑн вӑл анса кайма пултарать-ҫке. Вӗсем кайсассӑн ҫӗр пӑсӑннипеле. Анчах вӗсем ҫавна хытӑ таптаса, ҫӳлерех туса хӑваратчӗҫ. Мӗншӗн тесен ансассӑн шӑпах ҫӗрпе тан пулать тесе. Вот апла пулсассӑн унта та тейӗпӗр пирӗн хальхи вӑхӑтра ӑнланмалӑх пулса пырать ҫӗрпе. Эпир халь урама тухӑсӑн халь хоть е хоть хулара, хоть урамра эпир мӗн кӑна пӑрахса тултармастпӑр ҫӗр ҫине, мӗн кӑна ывӑтмастпӑр ун ҫине, мӗнле кӑна вараламастпӑр пуль паян ҫапла вӗт? Ун пирки ман каласассӑн куҫҫуль тухнӑ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эп хамӑр патра сӑнатӑп. Пирӗн халь ҫывӑх пирки, Шупашкарта ҫывӑх. Ҫӗнӗ ҫуртсем лартма пуҫларӗҫ. Лартаҫҫӗ ҫӗнӗ ҫуртсем малтан ӗнтӗ укҫа пур ҫынсем, укҫа пурлӑхсем. Япала турттарса килеҫҫӗ. Вакӗ чуль юлать кил панчӗ. Пӗри те хӑйсен патне таҫта купаласа майлаштарса лаҫ ҫӗре алтса хумаҫҫӗ. Пӗтӗмпех хире Ста ҫум курӑкӗ паян курӑнмасть, каяҫ те тухаҫҫӗ. Ӑҫта вар пур ял ҫынни халь пӑхма пӑрахрӗ, малтан ун пек марччӗ. Ял урамӗсем илик тап-тасаччӗ. Хире-хир ҫӑлтӑрӑн пӗрисем шӑлатчӗҫ, краплелетчӗҫ, теприсем теприккинчен тасататчӗҫ. Ҫавӑнта ҫул айккипеле хӑш чухне ҫуркунне шыв юхса кайнипеле путӑксем кӑштах пулатчӗ. Ҫав пӗтӗм Ивансене ҫавӑнта тултарса, хитрен, тӑпракӑш ҫиелтен сапса, хӑвӑрт симӗсленсе кайрӗ. Йывӑҫ лартса. Йывӑҫ лартса. Урам питӗ тирпейлӗ, урам питӗ хитреччӗ, пӑхса ҫӳреме те. Халь пӑхатӑн та, шыв анаталла кайнӑ ҫӗрте ҫурсах пырать, мӑнтусах пырать, никама та кирлӗ мар. А пӗтӗм халь, халь вӗт бутылкӑсем, посудӑсем. Пластик, пластик, пластика. Килте халь вутӑ-шанкӑ кассӑмпа усӑ курнӑ пирки илсе килсессӗн те ҫӳпписене те пуҫтарса ӑҫта вар пур, ӑҫта унта кайса тӑкма май пур, ҫавӑнта тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗртен халь ҫӗрпе калаҫасшӑн мар, ун нушине ӑнланасшӑн мар. Ҫӗртен уйрӑлса пыма тӑрӑшаҫ. Калаҫҫӗ, укҫа таҫтан тупаҫҫӗ. Ҫавах тупаҫҫӗ укҫине. Вӗсем шутлаҫҫӗ, ҫӗр пан укҫа мар. Вот. Ҫӗр вӑл укҫи ҫавах темиҫе предпринимательсем лартнӑ, лайӑх хуҫалӑхсем лартса тырӑ сутса тунӑ укҫа, государство панӑ укҫи, укҫи ҫавах ҫав укҫах вӑл. Анчах пирӗн шутлама пӗлмеҫҫӗ. Леонид Фадеев кун кунлас та ҫӗр ҫӗрлес тесе пурӑнакан ҫын кӑна мар. Сӑвӑ-юрӑ та ахальтен ҫырӑнмасть вӗт-ха. Апла пулсан мӗн вӑл пурнӑҫ, мӗн вӑл унӑн пӑрнӑҫӗ тесе хӑйӗнчен хӑй вӑл час-часах ыйтать. Мӗнле хурав патне ҫитсе тухнӑ-ши вӑл? Вот ҫав ҫӗре юратни, пурнӑҫа юратни, хире тухсассӑн, ҫынсене курса калаҫсассӑн, вӗсен нушине туятӑп. Ҫав та чухне тарс илет, анчах ҫав ҫав-ҫавах пурнӑҫа юратни вӑл мана хавхалантарса пырать пек туйӑнать. Килсессӗн ни вырӑнни ҫуккӑ. Хӑш чухне вот паяна тытса ҫӗнӗ юрӑсем илтсессӗн килсе ларап кӑштах, кӑштах анчах ларатӑн. Тупатӑп мӗнне унӑн кӗввине шыраса тупатӑп. Вара вара лартатӑп кӑна хирте ҫӳренӗ май ҫав тери кӗвӗ килсе каять ӗнтӗ. Кайӑксем юрлани. Ҫилтӗм хумханни, или ҫынсем мӗнлерех пурӑннине курсассӑн вӗсен савӑннине вара вара ку теп юрӑ пулать тесе мелоди кӗвви килетчӗ. Кӗвви ҫине хума питӗ ҫӑмӑлтарахчӗ сӑвӑсене. Ҫаруран виҫеттӗм, астӑватӑп. Сывлӑм сапнӑ хӑмӑл анлӑшне. Ҫурлапа выраттӑмӑр, манмастӑп. Хӑмӑш ҫӳлӗш ӳснӗ ырашне. Ваттисен пилне чунра упратӑп. Аслӑ пулас марччӗ ҫӑкӑртан. Ырлӑхра та, хирӗм, хурлӑхра та эс атте-анне пиле тӑртан.